أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Лакхе волча Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Амин. Лакхе волаш волча Дала вай хьаеш йола Ӏамал а, вай деш дола Ӏибадат а вайгара къоабалдаь дӀаэцалда, вай леладер Даьла духьа хилда. Саййид Хьусайн Джамалул-Лайл ал-Макки яхачо, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хеставеш, цо язъяь йолаш йола Ар-Равдун-Назиф оалаш йолаш йола уж мавлида байташ, цар маӀан деш дар вай. Вай ешаш йолаш йолча байта, шоллагӀа йолаш йолча байта маӀан даьдар-кх вай: سبحانه من إله خصنا كرما بالمصطفى من به في الحشر نفتخر, яхаш йолча байта маӀан даьдар вай. سبحانه من إله, ма цӀена ва-кх, ма шийца тоам боацача хӀамаех цӀена ва-кх из веза сийлахь волаш вола Даьла, вай хьакъоастадаь волаш вола Даьла, вай сий долаш даь волаш вола Даьла, ший хержа волаш волча цу пайхамарца. Иштта элча вар из, шийца кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа вай доккхал дергдолаш вола Даьла элча вар из аьнна, صلى الله عليه وسلم, иштта маӀан даьдар вай цу байта. Вай доккхал дергдолаш вола элча, вай деш долаш дола доккхал сенца да аьлча, Дала цу пайхамара енна йолаш йола, Дала цу пайхамара енна йолаш йола сийлаленашца доккхал да-кх из вай деш дар. ХӀана аьлча, из пайхамар, عليه أفضل الصلاة والسلام, Хьабибуллахь ва из. Из пайхамар Далла дукха везаш вар ва из. وخليله, Даьла доттагӀа ва из. Даьла доттагӀа ва из. ДоттагӀа лакхе волаш вола Даьла ший лаьшта юкъера, Даьла бокъо я-кх из, ший лаьшта юкъера шийна ловра лакхе волаш волча Дала шийна доттагӀа ваь лоац-кх Дала. Иштта Даьла доттагӀа ва из. صاحب المقام المحمود, хоастаме йолаш йолча моттига да ва вай пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Хоастаме йолаш йола моттиг малагӀа яр е? مقام الشفاعة оал цох. ШафаӀата моттиг я из Дала вай пайхамара енна йолаш йола, عليه أفضل الصلاة والسلام. والحوض المورود, цун уммат шийна тӀадоаладергдолаш болча хьастан да ва из. Ялсмале дӀачуводдача метте Дала вай пайхамара, عليه الصلاة والسلام, совгӀата бенна хьаст ба. Кавсар яхаш цӀи я цун. Даьла элчан уммат цу хьаста тӀадоагӀаргда, элчано, عليه الصلاة والسلام, ший уммата цу хьаста чура мала дергда, цу чура цкъа маннара кхы ший йоаккхаш йолча, даим долаш долча дийна хиларгахьа кхы хьога лургвац. Иштта Дала совгӀата бенна хьаст ба из, цу хьастан да ва-кх из. والوسيلة, василатан да ва вай пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Из васила яхар, аьннад элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, дарж да из, аьннад пайхамаро. Ялсмале чура цхьа моттиг я из, йоах элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Даьла лаьшхара тоам болаш яц из моттиг цхьан лаьна мара, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Иштта моттиг я из ялсмале чу, аьннад цо. Ламаза азан дар дувцача моттиге, ламаза деш долаш дола азан, из дувцача моттиге пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, хьоахадаьд из: إذا سمعتم المؤذن, ламаза азан деш волаш вола из муаззин шоашта хезача, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, فقولوا مثل ما يقول, цо оаллар алалаш. Ламаза кхайкача хана, азан деча хана, цу муаззино оаллаш дар, цу муаззина тӀехьа алалаш, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Из азан йисте даьнна даьларе, тавхьида дешаца: لا إله إلا الله аьле, чакхдоал-кх азан, эггара тӀеххьара дош, из тавхьида, Даьла цаӀ веш долаш дола дош хул-кх цун. Из чакх ма даьллингехь, محمد رسول الله аьле, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم аьнна дале, е صلى الله عليه وسلم аьнна дале, е اللهم صل على محمد аьнна дале а, моллагӀча тайпара царех салот диллалаш, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ثم صلوا علي. Из азан йисте даьлча, сона тӀехьа салот диллалаш, йоах элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. فإن من صلى علي صلاة, цкъа сона тӀехьа салот дилла волаш вола саг, صلى الله عليه بها عشرا, Дала 10 салот дулл шоана цун бекхама. ТӀаккха йоах пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: «ثم سلوا الله لي الوسيلة», Даьлагара сона васила яхаш йола моттиг ехалаш, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. «فإنها منزلة في الجنة», из васила яхаш йола моттиг ялсмале чура моттиг я из, «لا تنبغي», тоам боацаш, «إلا لعبد من عباد الله», Даьла лаьшхара цхьан лаьна мара тоам боацаш моттиг я из, йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. «وأرجو», аз дог доах, йоах пайхамаро, «أن أكون أنا هو», цу моттига да сай хилар сатувс аз, дог доах аз, йоах пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. ТӀаккха йоах элчано: «فمن سأل لي الوسيلة», Даьлагара сона из васила яхаш йола моттиг йийха саг, Везан Даьла, тха пайхамара лелахь из васила яхаш, из моттиг сона йийха волаш вола саг вий, йоах элчано, «حلت له الشفاعة», са шафаӀат хьанал хиннад цунна, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Джабирах дийца долаш долча хьадисагахь йоах элчано, عليه الصلاة والسلام: «من قال حين يسمع النداء», ламаза азан шийна хьахезача хана, из азан чакхдаьлча, аьнна волаш вола саг, йоах пайхамаро: «اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته», аьле дуӀа ду вай. Моллал кхайка, ламаза кхайка ваьларе, из дуӀа ду вай. Цун маӀан фуд? Пайхамаро йоах, азан йисте даьлча, из аьнна волаш вола саг: «اللهم رب هذه الدعوة التامة», укх кхоачаш долаш долча даӀвата Даьла, «والصلاة القائمة», цу тӀехьа дӀаоттадеш долча ламаза Даьла, «آت محمدا الوسيلة», тха элчан Мухьаммада, صلى الله عليه وسلم, из васила яхаш йола моттиг лелахь, Везан Даьла, «والفضيلة», дозалаш лелахь цунна, «وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته», Ӏайха цунна чӀоагӀале яь йолаш йола, хоастаме йолаш йолча моттиге оттавелахь тха пайхамар, Везан Даьла, аьнна, из дуӀа даь волаш вола саг, из аьнна волаш вола саг, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, «حلت له شفاعتي», цу сага са шафаӀат хьанал хиннад цунна, «يوم القيامة», къемат дийнахьа, йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цудухьа из васила яха моттиг, из моттиг я из. Даьла лаьшхара цхьан лаьна мара тоам бац цу моттига, сай хилар сатувс аз, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. «والفضيلة», дозала да ва из, «والدرجة الرفيعة», айдаь долаш долча, лакха долаш долча даржан да ва из пайхамар, عليه الصلاة والسلام. «وصاحب التاج والمعراج», таджан, миӀраджан да ва из пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Тадж яхар пайхамарий пайхамар ва из, пайхамарий аьла ва из, Дала цунна тӀатулларгйола корона я из тадж. МиӀрадж яхар, аьннад Ӏалимнаха, из вай пайхамар, عليه الصلاة والسلام, Дала из пайхамар сигала воаккхача бийсан цунна оттабаь хинна болаш бола лоамий ба из, аьннад, миӀрадж яхар. МиӀрадж бийса аьле оал цох. الإسراء والمعراج аьле оал. Исраъ Маккара маьждигера цу Байтул-Макъдисе дагӀаш долча, Масджидул-Акъса оалаш долча цу маьждиге дӀавигар да пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Из деррига хӀама цхьан бийсан чухь хиннад. ТӀаккха Ӏалимнаха цхьаболчар, дукхагӀчар Раджаб бетта 27-гӀа йолаш йола бийсан чухь хиннад из, аьннад. Раджаб бутт ба-кх вай марха кхабар шийна чухь суннат долаш, вай марха кхоабаш бола Рамадан беттал хьалха боагӀаш болча ШаӀбан беттал хьалха боагӀаш бола бутт ба из Раджаб бутт. Цу Раджаб бетта чухь хиннад из. ТӀаккха из Байтул-Макъдисе дагӀар Масджидул-Акъса оалаш дола маьждиг да из тахан вайна массанена ма харра цу Палестин мехка. Тахан ламаз хьаде а, футтарайна езха хьатӀайоагӀача хана, Рамадан бутт тӀабоагӀача хана, нах таравихь ламазаш дарца а, къиям ламазаш дарца а, Даьла хьехавеш бийсаш дийна еш йолаш йолча замангахьа хӀара шера вайна бӀаргагуш да цу зуламхоша, цу мунафикъ наха, цу жугташа, цу кераста наха бусалба нахага мел миссел цар бала бахь. ТӀаккха укх лаьттан тӀехьа кхоалагӀа вай бусалба наьха дакъа доалаш йолча моттигех моттиг я из Масджидул-Акъса, из моттиг, Байтул-Макъдисе. ТӀаккха цигача дагӀа из маьждиг я, вайна массанена бӀаргадайнад из. Цу интернете Ӏочуяздича а, хьахьокхаш хул из дошо бесса купол йолаш маьждиг да. Цу маьждигах Къуббат ас-Сахра аьле оал. Купол скалы яхилга да из, эрсий меттала аьлча. Цу маьждига чухьнахьа чу лоам ба, зӀамига лоам ба из. ТӀехьенахьара цхьа нийсса болаш лоам ба из. Цу тӀера сигала ваьккхав пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Цу тӀера сигала ваьккхав вай элча. Цу тӀехьенахьа маьждиг хьадаьр ва Ӏабдул-Малик ибн Марван оалаш вола бусалба наьха паччахь ва. Из еррига моттиг, ши маьждиг даха цу лаьтта тӀа, гонахьа карт йолаш чулаьца лаьтта да из. Тахан вай замангахь цига вахача сага ховргда, сона сайна бӀаргадайна хӀама да из. Цу маьждиге хьо дӀатӀаводаш хилча, го баьккха цох йоахкаш йолча наӀара юххе жугтий Ӏаьдал латт, чакх а воаккхаш, чу а хьежаш мара дӀачу ца вохийташ. Наха дог эккхаргдолаш цу моттигех. ХӀаьта а, الحمد لله, цар мекарлонаш а, цар тийшаболх а, из йохаеш вар низ кхоачаш волаш вола АллахӀ ва, Дала йохайойла цар мекарло а. Дала царех шоайх дохийталда, вайна хоза кхаъ хулаш, вай дог гӀоза а доаккхаш, тахан цар леладеш долаш дола зулам Дала цар шоайх дохийталда царех. Цу моттиге, из Ардул-Къудус, из Байтул-Макъдиси оалаш йола из моттиг, из лаьттан чӀегалге, укх лаьттан тӀехьа, укх вай дахаш йолаш йолча укх континенте, на планете Земля а да-кх вай эрсий меттала аьлча, кхы лаьттан чӀегалг яц. Цхьан хана чухь, цхьан метте Дала 124 эзар пайхамар Дала хьагулваь, дӀаоттаваь, укх лаьттан тӀехьа кхы моттиг яц из йоацар. Цига рузкъа хинна, цига аьттув а баьнна, цига ваха волаш вола саг, цу Байтул-Макъдисе, цу лаьттан тӀехьа из дӀатӀаваьларе, цо ког Ӏооттабаь моттиг пайхамар лаьтта воацача моттиге ког Ӏооттабац цо. Но малагӀа пайхамар цига лаьттав хац вайна. 124 эзар пайхамар Дала вай пайхамар сигала воаккхача бус, цу масса болча пайхамарашца цхьана цо зерат даьд. Цул тӀехьагӀа лакхе волаш волча Дала хӀара сигаленга царех хӀара пайхамараш Дала бийкъа а бийкъаб. Иштта цар моаршалаш хеташ, хьай умматага тхогара салам-моаршал лелахьа оалаш, иштта сигала ваьккхав вай пайхамар, عليه أفضل الصلاة والسلام. ТӀаккха из МиӀраж яхар, из сигала воаккхача бус Дала цунна оттабаь болаш бола лоаме ба из, цун да ва из аьнна, хоаставаьв-кх из. ТӀаккха вай мовлат дешача хана, вай ешаш йолаш йола, кхоалагӀа йолаш йола байт я цу мовлида байтех: فهو الذي قد أتانا رحمة وأتت بحسن أوصافه الآيات والسور, яхаш байт я из. فهو الذي قد أتانا رحمة وأتت بحسن أوصافه الآيات والسور, яхаш, иштта мовлат байт еш-кх вай. فهو الذي, из пайхамар ва из, قد أتانا, вайга венар, رحمة, къахетам болаш, къахетам хиннача хьалехь. وأتت, даьхка а даьхкад, بحسن أوصافه, цу Даьла Элчан хоза куцаш дувцаш, الآيات والسور, Къуръан аяташи, Къуръан дуккха сураташи даьхкад, дуккха аяташ даьхкад, Элчан хоза куцаш дувцаш аьнна, маӀан из да цу байта. ТӀаккха из назам язъяь волаш вола цу Саййид Хьусайно шийгара йоахац из. ХӀана аьлча, فهو الذي, из Даьла Элча ва из, قد أتانا رحمة, къахетам болаш вайга вена волаш вола пайхамар ва из, аьнна, шийгара йоахац цо. Из цо йоах Дала яхандаь, عز وجل. Дала Къуръан тӀа йоах: وما أرسلناك, хьо элча ма вахийта вац оаха, йоах Дала, إلا رحمة للعالمين. Дерригача Ӏалама, АллахӀ мел воацар Ӏалам да-кх. Дерригача Ӏалама къахетам болаш мара, къахетам беш вайтав оаха хьо, йоах лакхе волаш волча Дала. Имам Хьакима из Мустадрак чу хьоахадаьд из. Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, Абу ХӀурайратах дийца хьадис да из, Элчано, Даьла салам хилда цунна, наха хьехам бир цо, йоах. Наха хутбат дийшар цо. Ший хутбатагахь аьлар, йоах, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: يا أيها الناس, ва нах, аьлар цо, إنما أنا رحمة مهداة. Со Дала совгӀата бенна болаш бола къахетам ба со, аьлар, йоах, пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. زين الله حبيبه محمدا صلى الله عليه وسلم. Шийна дукха везаш вола ший элча Мухьаммад хоза вир, йоах лакхе волаш волча Дала, بزينة الرحمة, къахетама хозаленца. إذ فطره الله, лакхе волаш волча Дала кхоллача хана, из Даьла элча кхеллар, йоах Дала, على خلق الرحمة, къахетаме хилара гӀулакха тӀа кхеллав из лакхе волаш волча Дала, из кхоллача хана. في جميع أحوال معاملته لأمته. Цу элчано, Даьла салам хилда цунна, ший умматаца леладаь мел долаш долча, масса долаш долча хьалашкахь, къахетам хиннаб из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. Имам Муслима ший Сахьихьагахь, сахьихь долаш долча ший сборника чу имам Муслима хьоахадаьд из. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, из Даьла Элча, لما شج وجهه, пайхамара юхь цӀийш яьккхача хана, пайхамара юхьа чов яьча хана, يوم أحد, Ухьуд дийнахьа хиннад из. Пайхамара юхьа чов яь хиннай. Даьла Элчан керта тӀатуллаш хиннай аьшкан кий. Элчан керта тӀатуллаш йолча аьшкан кийнах тур теха цу кераста наха. Цу аьшкан кийнах йоаллаш йолаш йола ши чӀуг Элчан шаккхе басилга Ӏочуяха хиннай уж. Элчан юхьа тӀа гӀолла цӀий Ӏодахад. Вай Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, багара рубаӀийя оалаш йолаш йола церг, резец яхилга да из, из церг яьккха хиннай пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Из шу вожаве баьккха болаш болча къога чу чукхийтта, шаккхе кога кӀож, ер голингаш, шаккхе го чӀорам баьккха хиннаб пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Хьажал, иштта сийлахь волаш волча Элчан юхьа чов яь хиннай, юхь цӀийш яьккха хиннай. ТӀаккха асхьабашта, Даьла раьза хилва царна массанена, شق ذلك على أصحابه, лама могга хала дар из, йоах, асхьабашта. Лама могга хала дар царна из, йоах. Уж асхьабаш фу нах ба, царна мел пайхамар дукха везав аьлча, цу пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, цун пӀелга къарц хилга ца дахийта, цун из къарц хилга ца дахийта, къарц хилга мара мичад из аьнна ца оалаш, цун хьалхара шоай са дӀалургдолаш ба уж асхьабаш, Даьла раьза хилва царна. Из хьагучадоал вайна. Зайд яхаш Даьла Элчан сахьаби хиннав, Дафина яхачун воӀ хиннав из. أخرج المشركون زيدا, Зайд цхьан дийнахьа цу мушрикунаша араваьккха хиннав из, وكانوا قد أسروه, из Зайд есар лаьца хиннав цар, ليقتلوه, вугарволаш из. ТӀаккха хьа а лаьца, Ӏогора а оттаваь, цун корта баккха аьнна, из Зайд Ӏооттаваьча хана, цу мушрикунаша, цу кераста наха аьлар йоах Зайдага: ننشدك الله يا زيد. Зайд, оаха Даьла духьа дех хьога, аьлар цар йоах. أتحب أن محمدا الآن مكانك؟ Деза дарий хьона, из Даьла Элча хӀанз хье латтача моттиге хилар деза дарий хьона? تضرب عنقه، نضرب عنقه, оаха цун фоарта тур тохаргдолаш, وأنت في أهلك, хьо хьай дезала юкъе вола а волаш хӀанз, аьнна, аьлар цар йоах. Хье латтача метте пайхамар хилар деза дарий хьона, цун фоарта оаха тур тохаргдолаш, хьо хьай дезала юкъе вола а волаш, аьнна. فضحك زيد, велавелар йоах тӀаккха. Велавелар из йоах. ثم قال, аьлар цо йоах: والله, аз Даьлах дув ма буъ шоана, ما أحب أن محمدا مكانه الذي هو فيه تصيبه شوكة وإني لجالس في أهلي, аьлар цо йоах. ХӀанз из Мухьаммад ше волча метте из вола а волаш, аьлар цо йоах, со сай дезала юкъе а вагӀаш, цу Мухьаммада, صلى الله عليه وسلم, пӀелга къарц хила дахар ма дезац сона, аьлар цо. Цу Элчан пӀелга къарц хила ца дахе, укхаза сай корта бохкаргбар аз, аьннад Зайда. Абу Суфьян, цу замангахь иман дилланза волаш, кераста наха юкъе хинна волаш волча Абу Суфьяна аьлар йоах тӀаккха цигача дӀабӀарахьежа цунна: والله, аз Даьлах дув ма буъ, ما رأيت أحدا يحب أحدا كحب أصحاب محمد محمدا, аьлар цо йоах. Са бӀаргашта сона цӀаккха а саг ма вайна вац, кхы волаш вола саг дукха везаш, цу Мухьаммада асхьабашта из Мухьаммад везаш санна, аьнна, аьлар цо йоах, Даьла салам хилда Даьла Элчанна. Иштта цу пайхамара хьалхара шоай са дӀалургдолаш хиннаб уж асхьабаш, тӀаккха царна хала мишта хилацар, Даьла Элчан сий долаш йола юхь цӀийш яьккха бӀаргайча, хала мишта хилацар царна из. Къурайший аьлаш, шоай юкъера цхьа саг вахийта хиннав-кх викал ваь, дӀа Хьудайбият машаргахь. Цу машаран бехкамаш дий, царгахьа малагӀаш да уж аьнна, цу хьакъехьа къамаьл де вахийта хиннав из. На определённых условиях из машар бергболаш вахав из, ваха а ваха, ха яьккхай цо. Даьла Элчанцеи, عليه الصلاة والسلام, цун асхьабашцеи ха яьккхай цо. Ше юха ма верзингехьа дӀадийцад цо шийна бӀаргадайна долаш дола, Элчанеи асхьабашца хинна долаш дола гӀулакх. Цу Элчан асхьабий Элчанца хинна долаш дола гӀулакх дӀадийцад цо цу къурайший аьлашка. والله, аз Даьлах дув ма буъ, аьннад цо. لقد وفدت على الملوك. Дуккха паччахьашта тӀакхаьчав со, аьннад цо. Римский Цезарь волча хиннав со, аьннад цо. Персий паччахь вайнав сона, аьннад цо. Эфиопера Наджаши вайнав сона, аьннад цо. Дуккха паччахьаш байнаб сона, аьннад цо иштта. فوالله, аз Даьлах дув ма буъ шоана, аьннад цо. ما رأيت ملكا يعظمه أصحابه ما يعظم أصحاب محمد محمدا. Царех цхьа паччахь шоай новкъосташ веза-веза лерхӀаш бӀарга ма вайнавац сона. Цу Мухьаммада новкъосташ Мухьаммад веза-веза а, Мухьаммад лерхӀаш санна, аьнна, аьлар цо, йоах, صلى الله عليه وسلم. ВаллахӀи, аз Даьлах дув ма буъ, إن تنخم نخامة, цу пайхамаро туг даьккхача, хӀанз вайга диллача, вай цхьа вийс маркаца а деш, къамаргера хьаарадоаккхаш дола бӀеха туг аьле оалий вай. Вот цу хьисапе доаккхаш хиннад из пайхамаро из туг. Цхьабакъда Даьла элчанцара цун дегӀагӀара хьакъасташ йолаш йола хӀама цхьа хӀама бӀеха хиннаяц. Адамий дегӀагӀара дӀакъасташ совленна йолаш йола хӀамаш а, адамий дегӀагӀара дӀакъасташ йолаш йола совленна хӀамаш, уж нажас я. Цхьабакъда вай дегӀагӀа дӀакъасташ санна йолаш йола совленна хӀамаш а, пайхамара дегӀагӀа дӀакъасташ йола, элчан дегӀагӀа дӀакъастараш нажас яц уж хӀамаш. Из элча хьайса уллача хана асхьабаша, Даьла раьза хилва царна, элчанна хьажа юкъе хьатӀадаьнна долаш дола хьацар лохьадора цар, йоах. Оалаш хиннад цар: хоза хьаж йоагӀаш, вай дегӀах хьекхаш йолаш йолча хьамил хьажал хозагӀа йоагӀа Даьла элчан хьацарах хьаж, аьле, оалаш хиннад цар. Иззал элчан хьацарах оаха тхоай хоза хьаж йоагӀаш хьекхаш йолаш йолча хьамий хьажал хозагӀа йоагӀа цун хьацарах хьаж, оалаш хиннад цар. Иштта хьалохьаеш, шоай хоза хьаж йоагӀаш йолча хьамах тохаш хиннад цар элчан хьацар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цо йоах, цо посол вий цар вахийта волаш вола, цо йоах: Даьла элчано туг ма даьккхац, из цо даьккха долаш дола туг дий, из إلا وقعت في كف رجل منهم, царех къонахчун кулга чу из туг Ӏочудожаш мара. Элчан туг лаьтта Ӏодожа дитацар цар, аьннад цо. Иштта дукха везар царна пайхамар, иззал гӀулакх леладора цар пайхамарца, аьннад. Цул тӀехьагӀа فدلك بها وجهه وجلده, из элчан туг шоай юхьа ма хьокхар цар, шоай дегӀа ма хьокхар цар, аьннад цо иштта. Со цецваьккхав цу наха. وإذا أمرهم أمرا, элчано цхьа амар дича, цхьа болх бе аьнна цо амар дича, ابتدروا أمره, из амар чакхдаккха аьле сихо йора цар. ХӀанз укх сахьте кӀезига сабар даь оалаш бацар уж. Сихонца ший-ший вар хьалхавала гӀерташ, яхь йибулаш, из элчан амар иштта сихонца чакх ма доаккхар цар. Сихо ма йора цар из чакхдаккхаргахьа. وإذا تودأ, пайхамаро ламаз ийцачул тӀехьагӀа, كادوا, гарга хулар уж, йоах, يقتتلون على وضوئه, цо ламаз ийца долаш дола хий къайса лата гарга болхар уж. Иштта дукха везар царна из. وإذا تكلم, шоайла цар къамаьл деча хана пайхамара хьалхашка, صلى الله عليه وسلم, خفضوا أصواتهم عنه, цу пайхамарца гӀулакх лаьца шоай оазаш тоӀа йора цар. Повышенным тоном, эрсий меттала аьлча, дацар цар къамаьл, шорттига дора цар шоайла къамаьл элчанца, صلى الله عليه وسلم. Цун хьалхашка къамаьл деча хана. وما يحدون النظر إليه تعظيما له. Цу Даьла элчанца сов чӀоагӀа болаш болча лоархӀама кӀира бенна цу пайхамара бӀара ма хьажанзар уж. БӀара ма хьажацар уж, йоах. Цудухьа дӀа пайхамар, عليه الصلاة والسلام, мажа тӀа мас кӀай чо баьллаб. Цун керта тӀа мосех мас кӀай чо бар. БӀаргкӀазамаш мишта дар цун, бӀаргий ногӀараш мишта дар цун, мерий дукъ мишта дар цун, бордаш мишта дар цун. Уж куцаш дий вайна хьадийца, элчан зӀамагӀа бола асхьабаша дийцад уж. ХӀана? Элчан боккхагӀа бола асхьабаш шоай бӀарг биззалца цу пайхамара бӀарахьежа хиннабац. Цхьабакъда бераш дий, бераш, цар вӀаштӀехьадоалаш хиннад из. ХӀана бераш, из хӀама кхетадеча, цу хьала тӀехь бац. ТӀаккха берий вӀаштӀехьадоалаш хиннад, уж хьаала. ДукхагӀа хана зӀамига хинна болаш бола Даьла элчан асхьабаш бий, цар дийцад из. Цудухьа мишта везаргвацар царна, иззал дукха везаш волаш вола пайхамара юхь ийжа яьккхачул тӀехьагӀа мишта хала хинна хургдац царна из. Лама могга хала хиннад царна из. Зайд яхаш, Ӏабдуллахь ибн Зайд яхаш хиннав элчан сахьаби, Даьла раьза хилва цунна, كان يعمل في حديقة له. Ший хурмай беша ваьллав из. Ший хурмай беша болх беш ваьллав из, Ӏабдуллахь ибн Зайд. فأتاه ابنه, цу Ӏабдуллахьа воӀ венав, ший да волча, فأخبره, аьлар цо цунга, йоах, أن النبي صلى الله عليه وسلم قد توفي, Даьла элча Даьла кхеле дӀавирзав, аьнна, аьлар цунга, йоах, воӀо хьачувена. فقال, хьажал, цига ше латтача метте Даьлага хьаставалар из, йоах, тӀаккха. اللهم, хӀай везан Даьла, аьлар цо, йоах, мухь теха, أذهب بصري, са бӀарг са дӀаэцалахь, везан Даьла, аьлар цо. حتى لا أرى بعد حبيبي محمد أحدا. Сона дукха везаш волаш вола, из сий долаш вола элча, из Мухьаммад, са шин бӀаргех кхы бӀаргагургвеце, везан Даьла, ер ши бӀарг сона безац хьона. Кхывар бӀаргаго са безам бац хьона, из сона гургвеце, аьлар цо, йоах, са бӀарг са дӀаэцалахь, везан Даьла, аьнна. فكف بصره, Дала бӀарг са дӀаийцар цун, йоах. Дала бӀарг са дӀаийцар цун. ТӀаккха мишта хала хинна хургдац царна пайхамара юхь цӀийжа яьккхачул тӀехьагӀа. Анас ибн Малик, Даьла раьза хилва Анаса. Из пайхамар Мадинате хьавенача хана, из нана 10 шу даьнна волаш вола ший кӀаьнкилг вий, цун кулг лаьца пайхамар волча хьа а ена: «Я РасулаллахӀ, — аьннад цо, — е сай кӀаьнкилг хьона зӀамагӀа де, хьона гӀулакх де, хьона дӀалу аз ер», — аьнна, ший кӀаьнкилг дӀавеннав цо Анаса нанас. 10 шу даьнна хиннав из. Даьла Элча дӀакхалхача хана Анас ибн Малик вий, из 20 шу даьнна зӀамсаг хиннав. 20 шу даьнна зӀамсаг хиннав из. Цу Анаса оалаш хиннад: «إني أحب النبي صلى الله عليه وسلم». Сона Даьла Элча дукха веза. «وأبا بكر», Абу Бакр дукха веза сона. «وعمر», Ӏумар дукха веза сона. «وأرجو أن أكون معهم في الجنة», оалар цо, йоах. Аз дог доах, аз сатувссе царца ялсмале хилар, оалаш хиннад Анаса. Даьла Элча дӀакхалхачул тӀехьагӀа Анас ибн Малик вий, Даьла раьза хилва цунна, ший Ӏуйрийна хьахӀоттарца мухь теххе велхар из, йоах. Даьла Элча бӀаргавайра сона, оалаш хиннад цо. Элча бӀаргавайра сона, صلى الله عليه وسلم. ГӀанахьа пайхамар бӀаргавайра сона, духьал вера сона, оалаш хиннад цо. Кхоана къематдийнахьа из Даьла Элча сона бӀаргагургва, удаш цунна тӀаводаргва со, аьннад цо. Из Элча сона бӀаргавайча, удаш цунна тӀа а вода, из Элчан дӀа мара хьарчаргва со цунна, аьннад цо. «خويدمك يا رسول الله». Хьона зӀамагӀа деш хинна волаш вола Анасилг ва хьона со, хӀай Даьла Элча, аьнна, мара гӀоларгва аз из, аьннад цо. Иззал везаш хиннав царна пайхамар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Цудухьа из пайхамар сий долаш йола юхь цӀийша яьккхача хана, лама могга хала хиннад царна из. ТӀаккха асхьабаша фу даьд? Фу дир цар асхьабаша? Асхьабаша аьлар, йоах, Элчанга, عليه الصلاة والسلام: «يا رسول الله، لو دعوت عليهم», дуӀа де дезар Ӏа царна. Хьа юхь цӀийша яьккхай, тхона лоалац, хӀай Даьла Элча, хьона дӀабӀарахьежа. Лоалац тхона. Дегамаш дехад тха. ДуӀа де цу наха. Даьлагара уж хӀалакбар деха. ДуӀа де, аьнна, аьлар, йоах, асхьабаша, дийхар, йоах, пайхамарга, Даьла салам хилда цунна. Хьажал, пайхамаро фу йоах, عليه الصلاة والسلام: «إني لم أبعث لعانا». Со Дала наӀалт кхайкадеш, адам хӀалакдеш вайта вац со Дала. «وإنما بعثت رحمة». Со Дала къахетам беш вайтав, аьннад пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Цудухьа аьннад из Дала: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Хьо дерригача Ӏалама къахетам беш вайтав аз, йоах Дала, вай пайхамарах, عليه الصلاة والسلام. Вай даллалца Дала дийна дутий, цу байта кхы дӀахо а даь долаш дола маӀан юха хьатӀадоагӀача пӀаьраска дийнахьа хьоахадергда вай. Цу лакхе волаш волча Дала из Элча везар лолда вайна, صلى الله عليه وسلم. Тахан дунен чухь цхьана вай долаш санна, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа вайна дукха везаш волча вай Элчанца лакхе волаш волча Дала цхьана ялсмале чухь гулдолда вай. Укх тӀехьарча хана дуккха халахетараш хулар вайна. Вай мехкаш халахетараш ца хилча а, вежарий, бусалба нах бахача шахьаренашка, бусалба нах бахаш долча мехка сагото хилча, кераста нах, мунафикъ нах, жугташ, бусалба нах тоӀабеш, етташ, боабеш вайна бӀаргагуш хилча, Далла хам баргахьа вай совдала дезаш, вай вежарий дагалоацаш, Даьлагара уж бехаш, вай дуӀа де дезаш, вайна йолаш йолча моаршон, заман моаршо я вайна, тӀом боацаш, моастагӀчун оагӀорахьа кхерам боацаш, дуачоа, молачоа, тӀадувхачоа моаршо я вайна. Из мел йолаш йолча моаршон хам баргахьа вай совдала дезаш хьал да вайна, вайна тӀалатташ дола хьал. ТӀаккха бусалба нах цхьан дегӀах тара ба уж ма йоахий Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цу дегӀацара эггара зӀамагӀа йолаш йола цхьа маьже лазаялча, деррига дегӀ тем боацаш хул, йоах. КорзагӀдаьле хул, хьайре хул. ТӀаккха из санна бусалба нах бахача мехка сагото хилча, тоам бац бусалба наха, укх дуненца дий геттара веха, укх дуненца сакъердалуш, веха хьовзар бусалба сага тоам бац, вежарий. Аз сайна хоза хийттадолаш дола хӀама ала воал со. Укх е кӀиран ди хьатӀадоагӀача хана кегийча наха леладеш долаш дола цхьацца хӀамаш, сий доацаш долаш дола, эхь дайна долаш дола гӀулакхах уж бохар бӀаргагуш а вайна ховш да из. ТӀаккха укх юрта Дзортов Башир яхаш саг вах укх вай юрта. Ший хьаьдал къа а хьегаш, воаллаш бусалба саг ва-кх из, миска саг ва из, дика саг ва из. Цун дезалхочоа саг йоалае аьнна дахад вай Экажкъонгий-Юрта. Гаргара никъ ма чаб из Экажкъонгий-Юрта дӀахьош бар. Цу наькъа тӀа мел движени я хов-кх шоана. Хьал укх юрта, укх мехка белгалдаьккхача тайпара, йиъ машенал совнагӀа машен ма хилийталаш аьлча, цу йиъ машенал совленагӀа машен ма хилийтанзар цар, хьажал. Хьажал, даь даггара дезалхо хилар да шоана из, вежарий. Фусам-нана ший мара мутӀахьа хилар да шоана из, вежарий. Хьокхам ба вайна из, алаьхха аз. Аз даггара баркал оал царна, аз тха дӀадаха, тхо цӀа мел доагӀа, тха сакъердаденнар фуд. Даьла раьза хургволча тайпара, скромно, хьажал, скромно, беха кхесташ боацаш, эхь дайна кхесташ боацаш, хьа мел вена волаш вола зӀамсаг, эхь долаш, эздел гӀулакхи чакх ма баьлар уж кегий нах. Шоашка яххар хьа а ма дар цар. Хьал, герзаш детташ, наха уж кхерам фу хилар хьогӀ аьнна, кхерам дег чу боссабола хӀама, цхьаккха хӀама ца къоастадеш. Шорттига укх городе Ӏочудаха хьадоагӀаш дола нах мо мара ца гӀайташ, дӀа а дахар тхо, цӀа а даьхкар тхо. Даьла раьза хилва царна, йоах аз. Цу мо Дала беркате долда цар бахар а, цар лелар а хилда беркате а, гӀозе а. Хьокхам ба из, аьле, йоах аз. ДӀахо дӀа мел болхачарна хьокхам ба из. Сий долаш да шоана, вежарий, бусалба сага тоам болча тайпара вай из гӀулакх леладой. ВаллахӀи, вай кагий нах иштта иман долаш хилча, царех хӀаравар вай хьал хоза хургма дар, вай мохк тоабан хургма бар. Дуккха балаш, дуккха саготонаш дӀаергма яр вайна тӀера, Даьла раьза хургма вар вайна. Дала вай мел деш долаш долча хӀамах беркат, дикагӀа дергма дар вайна. Лакхе волаш волча Дала иштта лела а, Даьла раьза хургволча тайпара даха а Дала иман лолда вайна, Дала товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.